tabek nan tapi nyo bisa mancaliak pemandangan ka bawah doh. Lai tantu berenang dak? Lai. Tu kok tenggelam. Lai. Yo. Dari siko ni. Yo. Tabek! Oi! Tabek, tabek. Tabek, eh, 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 tabek. Tabek. Gilo. Wang gilo. Aku Aku sudah mandi, tak tuntuang, tak tuntuang. Mandi dalam tabek, tak tuntuang, tak tuntuang. Aku sudah mandi. Mandi dalam tabek. Alun pernah awak mandi dalam tabek, wak? Alun. Lai. Tapi rimbo sabalik. Sawah. Sawah. Siko bisa caliak pemandangan ka bawah. Iyo nan rancak. Oi, manga dalam tabek anak-anak tu? Bersemedi. Ah, ni dapek. Ado nan dapek doh. Bersemedi. Tak ado ikan situ. Kalau ado ikan, awak dulu mamakan ikan tu. Ko bersemedi apo kancang? Ikan jamban. Jan kancang situ, dih. Tak. WC di sinan. Deh, deh. Yo. Deh. Malu awak beko, diusir dari siko. Yo. Di ma ko kini? Di Hotel Ciputra. Ancai lai.